Holyhead, Bryn Gwran, Rhostre Hwfa, Geirwan, Pentreberw, Llanfairpwll Gwyngyll, Bangor, Llanddeiniolen, Llanrug, Waen Fawr, Trawsfynydd, Dolgella, Llyn Clywedog, Llanidloes, Newbridge on Wye, Builthwells, Libanus, dros y Brecon Beacons, Tafswell ag fewn i Cerdydd ag am y bai. Dim ond ffracsiwn o'r llefydd dwi'n gofio di heina, so dwi'n eitha siŵr bod yna llawer mwy. Nes i redeg o'i gyd, ac yn y broses nes i ddod y person fenga erioed i gwblhau'r gamp yna. So, oedd hynna'n un o'r prif ysbrydoliaethau i fi i fynd a concro'r gamp yma. Sut deimlad yw e i weld dy mam am y tro gyntaf ar ôl redeg hynny? Teimlo special iawn. Ie. Hi ydy'r person cyntaf dwi eisiau gweld pen dwi'n cyflawni rhywbeth fel hyn. Mae'n fraint cael mam sy'n jyst yn supportio fi dim os be dwi'n neud, dim os faint o stupid ma her fel ma yn edrych i rei pobl. Ti'n mynd eto ddweud hynna tha chdi. Meddar am bach o... Ychydig flynedd yn ôl nath yn nhad i gymryd i fywyd ei hun. So oedd o'n cyfnod rili anodd i ni fel teulu. Ond dwi'n credu mae rhedeg ag rhannu fy stori ar gyfer gobeithio ysbrydoli pobl eraill wedi bod yn ffordd dwi wedi medru delu efo'r peth. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod pawb efo'r peth yna maen nhw'n medru troi at pan maen nhw'n teimlo chydig bach i lawr. So i fi wrth gwrs extreme sport ydi o. Wel, da iawn chdi, Ioan. Trydydd marathon mewn 3 diwrnod. Mae rhywbeth fatha rhedeg neu seiclo pellteroedd hir. Mae'n medru mynd â chi ar y rollercoaster o emosiynau. Lle da chi'n teimlo fatha fedrwch chi ddim cario ymlaen, ond da chi jyst yn gorfod gwthio. So dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud 29 ultramarathon, dwi'n meddwl, 6 marathon. Ac ia, mae'r glori sy'n dod ar diwedd cyflawni rhywbeth fel yna yn ddim, mae o'n rhywbeth sy'n anodd disgrifio. Ysdim geiriau dy fi, mae'n anhygoel fe ti wedi gyflawni'n barod. Dwi'n mynd i un spin class a fi fel, yeah, nailed it. So dwi jyst ar y ben dinas Mawddwy Pas rwan. A mae'r haul yn dod allan. Sydd yn ffantastig. Dwi'n rili hoffi bod ar ben fy hun. Dwi'n hoffi'r quote ma, if you're lonely when you're alone, then you're in bad company. Fi'n caru'r quote na. So, yeah. Yn 19 mlwydd oed yn edrych lan fan hyn a gweld elfennau mawr o dy fywyd, sut mae'n teimlo i weld hwn i gyd? Chydig bach yn surreal bod ei gyd mewn un lle. Mae'n neis jyst cael edrych yn ôl a gweld bod fi wedi gyflawni ar amser mor fyr yn y 2 flynedd diwethaf yma. Da ni ar yr awyren yma rwan yn hedfan i Lwcla lle ni'n cychwyn y trec i cael gweld y mynydd uchel y byd am tro cyntaf. Wrth gwrs, oedd o'n brofiad yn drysori am byth. Mae'r bontio yna'n anhygoel. Yndi, o'n i'n trio cymryd y golygfa fewn fy hun, ond o'n i hefyd yn trio cael fo'r camera ag o'n i'n trio cael fo ar ffôn fy hun. So, oedd o'n rili nerve-wracking, o'n i'n jyst yn deud hynny'n paid a colli'r blooming camera yma. Mae'n nad y ffôn. Neu fydd y fam yn dy ladd di. Mae'r llun o fi fan'na. Dwi wedi cyrraedd Everest Base Camp fan'na. A be ti'n meddwl bydde dy dad yn meddwl o hyn i gyd? Ella bach yn stupid. Ond na, dwi'n meddwl sef o'n proud iawn o beth dwi'n gwneud. Jyst bod fi'n trio gwthio fy hun ag cyflawni pethau anhygoel. Ti'n ysbrydoliaeth mawr iawn i bobl yng Nghymru, da iawn ti, wir. Dyma rhywbeth bach ychwanegol i fynd gyda dy fedaledi i gyd. Diolch yn hwn i chi. Dim problem, ti'n heiddi fe gyd. O, smart, diolch. Diolch yn hwn i chi. Mae fe jyst yn boi anhygoel, hynod o humble. Be sy'n syni fi mwy nag unrhyw beth arall yw ei dyfalbarhad, a'i gallu i barhau trwy pethau rili anodd a gwthio hunain i godi i redeg o pellteroedd yna mwyn codi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl a person fenga erioed i redeg 180 milltir o dop o Gymru i lawr i'r de. Mae jyst yn anghredadwy, mae'n impressive iawn.